Pamiarsa, Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Provinsi Bali, I Wayan Jarta mestikayang, kawentenan minyak goreng ring pasaran nenten arang kapanggih. Tios minyak curah sane kadadosang selah pamargi, minyak goreng kemasan premium taler kantun kasiagayang. Panyiagayang ring Bulog Bali taler kauningin kantun sawatara 19.000 liter. Bali Budi Cahyanto maosang, Bulog Bali sampun nyiagayang 19.000 liter minyak goreng, inggihan minyak kita wiadin komersial merek tiosan antuk 3.000 liter. Paikadin dane setata mautsaha nyiagayang kawentenan pasokan bahan pangan sakadi beras miwah minyak goreng ring pasar-pasar. Pamekas majeng soroh minyak kita, Bulog wantah ngulengang pangalimbakan majeng konsumen akhir antuk pangarga pinih ageng 14.000 aliter. Raris sane kadaut dados mitra panyalur mangda nagingin prasarat sane sampun katetepang. Pangalimbakan komoditas pangan inggihan beras medium wiadin minyak goreng pacang sayan nincap, sinarengan ring kawentenan pamargi pemerintah daerah nglintangin program stabilisasi pasokan dan harga pangan, SPHP. Nenten wantah komoditas minyak goreng, Bulog taler mautsaha antuk ngamargiang stabilisasi harga ring kawentenan komoditas beras antuk arga pinih ageng sawatara 9.000 rupiah akilogram, anutin saking nilai HET sane sampun kajantenang olih pemerintah. Duaning arga-arga sayan mael tur akeh nglimbak gatra indik arangnyane kawentenan minyak, paiketan dane ngaptiang majeng krama ring Provinsi Bali mangdane nenten osah utawi nglaksanayang panic buying, santukan kawentenan stok komoditas pangan sakadi beras, minyak goreng, miwah gula pasir kantun sayaga ring Perum Bulog. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.